ki fē ho fale fehikitaki, mo e feituʻu ʻoku ke nofo ai. Sai pē ʻa Manurewa ia, sai pē ʻa Pukekohe ia, mo e feituʻu pē ia. Ka ʻoku hanga kia Sihova, pe ʻoku hanga ia ki Sōtoma. Haleluia. ʻOku hanga kia Sētane, pe ʻoku hanga kia Sīsū. Ho loto, ho moʻui, ho koloa. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e fakapoto e folofola ko eni. Mou ʻilo kāinga e vahe hono 14. Talamai e vahe hono 14 naʻe haʻu ʻa e ngaahi tuʻi ʻo tauʻi ʻa Sōtoma. Hola e ngaahi tuʻi, hola e tuʻi ʻo Sōtoma, mo kinautolu naʻe kau mo ia, pea mo e kakai, hola kinautolu ʻo moʻui he moʻunga. Kae siʻi maʻu ʻa Lote, maʻu mo hono fale, mo hono fāmili ʻo puke pōpula. Fanongo ko ē ʻa ʻEpalame ko e meʻa ʻoku hoko, pea ko e tuli ʻa ʻEpalame ke fakahaofi mai ʻa Lote. Fanongo mai kau Kalisitiane. Taimi naʻa nau tāmateʻi ai e ngaahi tuʻi, pea toʻo mo e koloa, pea ʻomi ʻa Lote, pea mo e fāmili, naʻe tonu ke fakakaukau ʻa Lote ai. Vahe hono 14, talamai naʻe puke pōpula ʻa Lote pea ʻave. Fie hono fakafoki mai ʻa Lote mo hono fāmili ʻoku hao pē, fakafetaʻi naʻe tangata ko ʻEpalahame hono hingoa. Kei ʻEpalame ʻa ʻEpalahame, ko e tangata naʻe lotu naʻe kumi kia Sihova, naʻe hanga hono fale fehikitaki kia Sihova. ʻAlu ʻa Lote hē naʻa ne ʻiloʻi pē ʻa Sihova. ʻAlu ʻa ʻEpalahame hē naʻa ne ʻiloʻi pē ʻa Sihova. Pea langa ʻe ʻEpalahame ʻa e fale fehikitaki, hanga totonu pē kia Sihova. Ka langa ʻe Lote hono fāmili mo e fale fehikitaki ʻo hanga ki Sōtoma. Ko e lahi ange ʻene hanga ki Sōtoma, ko e lahi ange ʻalu e fakakaukau ki Sōtoma, ko e lahi ange ʻalu hono loto ki Sōtoma, pea ʻunuʻunu pē ʻa Lote ʻalu pē taimi, ko hono foʻi loto Sōtoma. Siasi, ko e fakapoto lahi e folofola kiate kitautolu ʻo e pongipongi. Vahe hono 15, vahe hono 16, vahe hono 17, talamai puli ʻa Lote ia. ʻIkai toe ʻosi e talanoa ia ʻa Lote, ko e puli ʻa Lote. Ko e aʻu pē ki he vahe 18, toe foki pē ʻa Lote ia ʻo toe nofo pē ʻi Sōtoma. Aʻu ki he vahe hono 19 ke teuteu ke fai e fakaʻauha, kei nofo pē ʻa Lote ia ʻi Sōtoma. Siasi, kau Kalisitiane, kau muimui ki he ʻEiki, ko e fakalotolahi mo e fakapoto e pongipongi ko eni. Hola, ka ke moʻui ai. ʻIkai ke toe fakatou pīkoi. ʻIkai ko e vaʻe taha ki he lotu, vaʻe taha ki māmani. Ko e ʻave kotoa e sino ʻatamai laumālie. Ko e hiki kotoa e fale fehikitaki, ʻa e fānau, ʻa e meʻa kotoa pē ngāue kotoa, hiki kia Sihova. Haleluia. Fē feituʻu ʻoku ke sio ki ai, ʻoku ke hanga ki ai. Moʻoni pē lea ko ia, Hepelū 12 veesi 2, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga, pea mo e ngataʻanga e tui. Haleluia. Vahe hono 18, talamai, puke pōpula ia Lote. Sio ki he puke pōpula Lote he vahe 18, fanga fakatapu. Naʻe tonu ke fakakaukau ai heʻene foki mai. Mou ʻilo e moʻoni ko eni. Naʻe fanongo ʻa ʻEpalame ʻi he meʻa naʻe teu hoko ko ia ki Sōtoma. Kau Kalisitiane, ko e vahe hono 19 ko e fakaʻauha ʻa Sōtoma mo Komola. Ko e poini ʻa hono ua ʻoku ou hanga ʻo ʻomai ko eni. Ko e ʻOtua ʻoku ʻi ai e meesi, pea mo e kelesi, pea mo e ʻaloʻofa ʻa e ʻOtua maʻu ai pē. He ʻikai ke hanga ʻe he ʻOtua ʻo fai ʻene tautea, kae ʻoleva ke ne fai ʻa e fakatokanga. Ko e ʻOtua ʻaloʻofa, ko e ʻOtua ʻo e meesi, ko e ʻOtua ia ʻoku ne ʻaloʻofa ki he tokotaha kotoa pē ʻoku haʻu kiate ia. Tatau ai pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ne ʻi ai. ʻI he pongipongi ni, ko e fakalotolahi, ko e hā e tūkunga ʻoku ke haʻu ai, kei tali pē ia koe. He ko e ʻOtua ia ʻo e meesi mo e kelesi. Mou ʻilo e tangata, ko e tangata ʻoku fakamaau pē he anga ʻene ʻilo mo ʻene maʻu ko ia pē. Mou ʻilo e ʻOtua, ʻoku kei ʻaloʻofa pē ʻOtua ia. Moʻoni pē ʻaposetolo ko Paula, kei hulu ʻānoa pē ʻa ʻene kelesi kiate kitautolu. Teʻeki fai ʻe he ʻOtua ʻene tautea, ʻene fakatokanga. Ninive ko e ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Fanongo mai kau Kalisitiane. ʻAlu ko ē ʻa Siona ko ē ʻo malanga. finangalo ʻo e ʻOtua te u tala atu kiate kimoutolu. Heʻikai toe liliu e finangalo ia ʻo e ʻOtua. Kapau te ke lau ʻa e talanoa ko eni ʻo Siona, toe ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40 pea fakaʻauha, naʻe ʻikai toe liliu ʻa Sihova ia mei heʻene tuʻutuʻuni. Ka ko e ʻuhinga, naʻe tuʻu maʻu pē e fakaʻauha, ka naʻe liliu e tuʻi mo kinautolu kotoa pē fonua Ninive, naʻa nau tafoki ʻo hanga kātoa kia Sihova, ko e moʻui ʻa Ninive. Haleluia. Tau sio ki he kelesi, tau sio ki he meesi ʻa e ʻOtua. Hesekaia, ko e talanoa ia hono ua, ko e fakatokanga kiate kitautolu ʻa e moʻoni ko eni. 2 Ngaahi Tuʻi, ko e vahe 20, taimi ko ia naʻe tafoki hake ai ʻa Hesekaia ki he holisi, ʻilo ʻe he tokotaha kotoa pē talanoa ko eni. Haʻu ʻa ʻĪsaia talaange, Hesekaia, ko e tuʻutuʻuni eni meia Sihova, huafa ngaahi kautau. ʻAho ni, te ke mate, te u toki lelei ho fale. Tafoki ʻa ʻĪsaia ʻo ʻalu. Kau Kalisitiane, veesi hono tolu naʻe tafoki hake pē ʻa e tangata ni, hanga kia Sihova. ʻAloʻofa mai kiate au. Kuo u tōnounou, kuo u fai angahala, ka naʻa ku angatonu ʻi ho ʻao. Hoko mai e ʻaloʻofa. Hoko mai e meesi. ʻIkai ke toe hoko mai ʻa e tautea ʻa Sihova, he taimi pē ko ia, toe fakalōloa e tuʻi ko Hesekaia ʻaki e taʻu ʻe 15. Ko e ʻOtua meesi, ko e ʻOtua ia ʻo e kelesi. Hola ke ke moʻui ai. Hola ke ke moʻui ai. Hola ke ke moʻui ai. Te moʻui mo fale. Te moʻui mo fānau, te moʻui ai mo kāinga, ʻe moʻui ai e siasi pea mo e puleʻanga. Hola ka ke moʻui. Ko e kaveinga ia e pongipongi ni. Siasi. Taimi ko ē naʻe lotu ai ʻa ʻEpalahame, kuo liliu foki e hingoa ʻo ʻEpalame ko ʻEpalahame. He ko ia e puleʻanga ʻo e tāpuaki mo e fakamonūʻia meia Sihova. He ko e tangata naʻe hanga hono fale fehikitaki kia Sihova. Hono fāmili, sino tamai laumālie. Siasi, fanongo mai kau tala atu kiate koe e moʻoni ko eni. Talaange ʻe ʻEpalahame, Sihova, ka maʻu ha toko 50, te ke kei fakaʻauha pē? Talaange ʻe Sihova, tala atu au te u fakaʻauha, tala mai koe ke ʻai pē ha meesi toko 50. ʻIo, ʻalu ʻo kumi toko 50. Kumi atu ʻikai ke maʻu. Talaange ʻe ʻEpalahame, Sihova, huafa ngaahi kautau, te u toe lea atu pē. ʻAi pē kapau ʻe toʻo ha toko nima mei ai, ʻe sai pē. Talaange ʻe he ʻOtua, ʻEpalahame, ko hoku foha. Heʻikai te u fufū au ha meʻa meiate koe. Te u fai ʻa ia ʻoku ke loto ki ai. He ʻoku hanga mai ho fale fehikitaki, hanga mai kiate au ho loto mo ho moʻui. ʻAi pē ke 45. Kumi atu ʻikai pē, talaange ʻe ʻEpalahame, Sihova, huafa ngaahi kautau, ko au eni ʻoku ou tuʻu ʻi ho ʻao. Fēfē kapau ʻe holo pē, ʻai pē ha toko 40, talaange ʻe Sihova, ʻai pē ke toko 40. Mou sio ange ki he kelesi, ki he meesi mo e ʻaloʻofa. Aʻu ʻo kumi e toko 40 hala ʻatā. Talaange ʻe ʻEpalahame, Sihova, ko au eni ko ho tamaioʻeiki ʻoku ou tuʻu ʻi ho ʻao. Fēfē toko 30? Talaange ʻe Sihova, ʻEpalahame, ko hoku foha koe, ʻai e toko 30. Kumi atu e toko 30, hala mo e toko 30. Puke kohe. Kapau ʻe kumi mai kiate kitaua ha toko nima, ʻe maʻu e toko nima? Fakafetaʻi. Holo pē ʻo aʻu ʻo toko 20, Sihova, fēfē kapau ʻe toko 20 pē? ʻIo, sai pē ia. Lea ko ē naʻe fai he tangata ko eni naʻe tongia hoku loto. Naʻa ne ʻilo pē ʻe ia ʻa Lote mo hono ʻofefine, ʻilo pē ʻe ʻEpalahame pea mo hono uaifi, naʻe maʻu e toko fā. Siasi, mou ʻilo, ko e lea eni naʻe fai kia Sihova ʻe ʻEpalahame. Ke tuʻo taha ni pē ʻa ʻeku lea ʻi ho ʻao. Sihova, ha toko 10 pē. Talamai naʻe ʻosi pea toki hāʻele ʻa Sihova ʻo ʻalu. Kāinga, kapau naʻe kole pē ʻe ʻEpalahame, naʻa mo e toko taha ʻe ʻikai tali pē Sihova. He ko e ʻOtua ia ʻo e meesi mo e kelesi. Naʻe ʻikai fuatautau ʻaki ʻe ʻEpalahame ʻa e kelesi ʻa e ʻOtua. Naʻe fuatautau ʻaki ʻe ʻEpalahame ʻa e anga ʻene fakakaukau fakaetangata. Kole ki he ʻOtua pea ke kole ʻaki ho loto kotoa. Kole ʻaki ke moʻui e kāinga mei ho loto.